Takol deui. Takol deui. Kotor. Takol deui. Takol deui. Takol deui. Nah. Oh, ada yang kita ditakol deui. Nah. Bagaimana tadi urut? Gitu itu. Setoran hanot. Hah? Sial. Sibal Sanyo itu. Itu Sibal Sanyo. Sibal. Ini kelok-kelokan itu. Ya. Juga lok-kelokan. Ya. Hah? Itu lah. Ya. Kurang handap kan? Arus. Setrumnya kurang dia. Ini menemukan tanah lengket ya di bawah. Jadi keluar airnya agak tersendat karena menemukan tanah lengket di kedalaman 40 meter.
Masih bersama Rian RBR Channel. Ikuti terus perjalanan Rian RBR Channel agar supaya tidak ketinggalan video-video terbaru berikutnya. Dan jangan lupa dukung terus channel ini supaya makin berkembang dengan cara like, komen, dan juga subscribe Rian RBR Channel. Saya ucapkan terima kasih banyak untuk sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada. Terima kasih atas dukungan dan supportnya. Semoga kalian semua selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilancarkan segala urusannya, dilancarkan juga rezekinya. Amin ya Rabbal Alamin.